자, 오늘 할 게임은 더 홀이라는 신작 공포 게임이고요. 맥주를 마시며 휴식을 취하려던 당신은 옆집의 소음과 벽에 나타난 구멍으로 인해 모든 것이 엉망진창이 되고 맙니다. 그 구멍에는 어떤 비밀이 있을까요? 라고 하네요. 어떤 게임인지 해볼게요. 할아버지에 대한 이야기에서 영감을 얻은. 꺼져. 꺼져, 할아버지 뭐야. 맥주를 마셔라. 맥주? 우리 집인데 왜 문이 잠겨있냐? 어. 뭐야. 맥주? 저기요, 맥주. 이게 맥주야? 테이프를 찾아 플레이에 넣기. 테이프? 이거를 대신 넣나 보다. 시리얼을 전자레인지에 데워서 먹기. 시리얼? 시리얼을 전자레인지에 넣어? 근데 맥주 먹고 시리얼이 들어가? 먹기. 서 있는 상태로 다 먹고. 쓰레기 버리기. 이거 오늘 바닥에 놓은 거야. 쓰레기 밖으로 버리러 가면 되나? 아니, 집이 왜 이래? 변기는 왜 여기 있냐? 에? 이 집 맞아? 아우, 뭐야 이거야. 이게 다 뭐야. 어디로 나가야 돼? 아니, 이게 앞이 뿌예. 아니, 뭐하는 동네예요? 에? 여기다가. Jeden mały krok ze 대박. człowieka, jeden gigantski skok i stoi gówna. 소파에 앉아 TV를 보기. Wiem, czy ty drzwi nie zatworzył? 설마. 불안하게 또. Обосраться, как смешно. Видно, у соседей завидный сюжетник. TV를 안 켰는데? А кому пульт делался? 뭐지 이거? 리모컨 어딨냐? 리모컨. 여기 있네. Да. 재밌는 거 하는 게 없네. 아니지? Just look at them all. We must act quickly. Call a defense. Ебаный. 뭐야. 나온다. Fellow soldiers, we must keep attacking at all costs. We can't give General Mike the chance to win the battle. 리모컨.
아 젠장. Тут час я всуну тут, а дрелю ему в глотку. 이웃과 대화하기. 밖으로 나가자. 아 너무한 거 아니냐고. 문 열어. 안 그러면 문을 부셔버릴 거야. 누구야? 그냥 열어 친구. 길게 끌 기분 아니야. 3번이 무난할 것 같은데? 3번. 내 드릴 고치느라 더 바빠질걸? 다들 짜증나게 하는 게 할 일인가? 그냥 멈춰. 그냥 멈춰. Только все, что я прошу. Есть ли тут хера? Ты зовите на мой шум, да я всегда слушайте твой висайте за стену. Во всяком случае, это моя домовина, где я делаю, что хочу, а ты можешь идти на горы. Ха, конечно. Тишина и покой. 뭐야. 아, 집에 온 거야? А кота не 아, жалеешь? 뭐야. Да иди нахуй! 문구멍? 뭐야? 어? 왜? 아, 미친. 뭐지? 없는데? 이상한 그림을 주고 갔어. 어? Хуя. 아, 이거 너무한 거 아니냐고. 아, 이거 뭐야? 잠깐만. 아니, 뭐 하자는 이게 다리가 왜 이래? 어? Больше шума и еще больше дырок. 아니, 구멍이 이렇게 많다고? 어? 싸운다. 싸우는 거야? 혼내는 거야? 옆집에 문제가 많네. 여기였나? 맥주 왜 이렇게 많아? Ух, завтрак чемпион. 이 바닥에 이게 뭐지? Или, мой случай, самый единый раз дойти до конца дня. 바닥에 맥주 캔이야? 아 미친. 아 집이 쓰레기장이냐고. Добро. 또 쓰레기 버려? 아우. 옆집 아주 그냥 엉망이네. 어? 그 욕조 없어졌다. Один малый крок за человека, и один гигантский скок и стой говна. 엄청 시끄럽네 이웃집이. 아우 좀. Ты в порядку? Какого 미친. двери? 너 제정신이야? 네가 문을 고치면 나도 들을 필요 없겠지. 내가 싸우려 했다면 이미 알았을 거야. 그러니까 닥쳐. 뭘로 할까? 3번 하자. 싸우자. Хочешь раздуть тут, да? С всеми ментам. Мы с ними добре познаницы. Или же если только уверены в том, что мы же смо только разные? В концу ты поймешь, что же си такого же убогий мудак, который скрывает все от своей самой злостной бытости.
есть привлеки нового 어우, 이웃이 멀쩡한 사람이 없네. на такого приятеля потребны. 어우, 왜 이렇게 소리가 시끄러워. 이제 뭐 하고 있나? 아니, 아직도 저러고 있어. 리모컨. 야, 소파 좀 치워라. 씨. Ktorého možno prosto tako provodíte. 뭐야? Dělity na sebe i zíde jedinica. Za to 0 děliti 0 jednako je děti. Jednica je tvoja ocenka po matematiky, Unikum. 아우, 뭐야, 도대체. Izvine za prostota. 이건 또 뭐야? Nezaslúži náš čas. 아, 뭔 소리야? 어? 안 보여. Что, ебаное? Прямо в тот самый момент, когда я хочу сам пойти. Ну, добре. Братусы к послушиванию налепших хитов неблагословных семей. 못 살겠네. 아니, 애기 돌고 뭐야 도대체? TV가 안 켜져. 아, 젠장. 아, 뭐야? 깜짝이야. 뭐야? 아, 뭔데? 아, 깜짝이야. 왜? Igrati se s mene v chovatky. 이렇게 늦게까지 뭐 하고 있어? 왜 하필 나지? 아니야. 이렇게 늦게까지 뭐 하고 있어? Papa, rastrojiti se. 아, 옆집 Rastrojiti se. 옆집 딸인가 봐. Ja bolje ne dojdu do njih naučit učas. В порядку. Давайте играть в хватки. Хоть бы отпощите от всего того говна. 1, 갑자기? 2, 3, 4, 5. Да ебано. Что я делаю? Ако не скрыло, то сам кривда. 소녀를 찾아라. 어우, 여기 왜 이렇게 어두워. 아, 잠깐만. 너무 어두운데? 아! 여기인가? 이거 뭐야? 아우. 소리를 듣고서 찾아보자. 웃음소리가 안 들려. 여기다. 소리가 안 나는데? 어? 왜 울어? 아, 미친! 아, 왜 이래? 아, 그니까 술래잡기는 왜 해가지고, 어? 뭐야, 여기? 이게 뭐지? 이게 뭐야? 눈이네? Ебаный, а магнитофон? 아, 이런 미친. То я все, что мне от батьку осталось. Блять.
맥주를 마셔라. 야, 아이 쓰레기장이야. 아 주인공 진짜 주인공도 문제 있네. 이거 뭐야? 술을 이렇게 마시니까 헛것을 보지. 뭐야? 시리얼을 오케이. 시리얼이 어딨어? 아 저 시리얼이 안 보이는데? 숨어 있나? 다 마셔. 이건가? 여기 있다. 잠깐만 나 어지러워. 앞이 어지러워. 쓰레기 버려? 왜 안 열려? 문이 왜 열려 있어? Чую, зато, блядь, какую-нибудь связанную с скрытый магнитофон. 아 미친. 깜짝이야. 도대체 뭐가 문제야? Простите, 음, myslila, že bude směšno. 안 웃겨. Odpady iznositi. Ty neprotivieš, ako ja pomogu. 도와줘도 화내지 않을 거라? 계속 그런 농담 해봐. 후회할 날이 올 거야. 아 그래 가자로 하자. 애가 그래도 약간 딱하잖아. Файный. 어이씨 무서워. Ты отворила мою дверь, а потом и магнитофон спиздила. Ne, ja prisengaju. Ja vidím mlodca. On izbjegoval iz tvojej kvartíry i smijal se. Ну, добре. Тут сейчас я есть с крадом ебати. 내 표정은 왜 저러는 거야? Tobě vse zadoval já, jestli dati doma? 왜? Ну, да. В хате телек и пивка. Не живот, але байка. A ty tako, že silno zlobiti se poslije togo, kak piti pivko kako papa. Я? Не, мене пивка раз пускати. Да доби кой-нибудь виблядок, не починать шуметі. Tut kako... Аки мой отец, я єсмь был около твоих лет. 씨 무서워. 5, 6, да похуй. Отец должен был забрать меня из садика, але он не смог. Нажратися. 야 근데 길이 이렇게 멀어졌냐? Да почекай, ты дослушати. Я єсмь сделал малый инцидент. Не дотерпел. Когда батька все ж повился и забратися меня до дома, он забранится мне переодеваться. Зачем мне мыть просто в обосрано. Притом он всечестно стоял и 주인공도 학대를 당했구나. казать, что полка мне. Дабы ты обычности так он не делал. Kako? Postrah. Да. То не забытися, але я любил его, когда он был трезвый. Он мог быть нормальный мужик. Когда он то хотел. Moj otec biti mene, kada ja na kosaču. A ja незграбный. Некогда после взбучки он... Как уговаривал мой давний приятель, бити значит любити. Ja ne vjeruju v tuto. Тогда ты разумеешь, чем я бити. 소리가 좀 В 이상한데? всяком случае, Модрина заживет, а стала... 아 표정 봐. 불쌍해. В общем, возраст и пойман. 아니 주인공아 이건 좀 아니야. 깜짝이야. Что ебаное? Какого хрена то ты мне отворил двери? 저 캐리어 왜 저래? Скакнул, жадник. Я ясм посол износите отпады. А тут слышу, ты орешь, как у псих.
Хуйня! То ты всегда хереешь на свою бабищу, а не я. И что? Наконец пристал из ее домати? Ага, размонтовайтесь. Да ну. 저기 캐리어에 들어있는 거 아니야? Как кучищина. Убежала от тебя, что? Я говорю, мы размонтовайтесь. Конечно. 미친 거 아니냐고. 아니 뭐야 이거. 아 미친. 캐리어에 넣었네. 신고해야 되는 거 아니야? Он же так уже износил отпады. 아까 소파 밑에잖아 이거. 어? 뭐야? 아 뭐야? 아 왜 이래? Что ебано? 아씨 이게 또 뭐야? Тобі конец, курва. 일로 와 딱대. 어딨어? 잠깐만. 일로 와. 뭐야? 미친. 길이 왜 이래? 미친 길이 이상함. 잠깐만. 깜짝이야. 뭔데? 라디오. Я не... 미친. Ах да. Прошу, я... Что, блядь? Я дура. 어떻게 된 거야? За что мне то ебание? 주인공 정신에 뭔가 문제 있는 거 아니야? 뭐야? 에? 어떻게 된 거야? 저건 또 뭐야? 느낌이 안 좋은데?
아, 또 왜 이래? 주인공의 과거가 뭔가 있나 보네. 아! 에? 뭐야? 아가타. 아, 아가타 죽었어. 어떻게 되냐? 아. 아, 미친. 아, 뭐야? 아, 도망쳐, 미친. 아, 미친. 안 돼. 아, 잡힌다. 아, 뭐야? 아, 미친. 아! 아, 초반에 뛰는 애가 난지 몰라갖고 왜 움직이냐고 가구가. 이 발 때문에 안 보여. 세탁기 조심. 아, 야비하게 진짜. 뭐야? 어? Я не есть кривда. То она все. Она все разрушит и... 그녀가 뭘 했는데 왜 다 그녀 탓으로 돌리는 거야? 누가 물어보자. Моя жена. То чудовище. 내 아내? Она всегда меня доставала. Расставала-то все, что я дочекался. Она была чудовище. Ты видел ее? Та тварь. То была она. Я не се избивал от нее. Я сделал то, что нужно. 그녀에게 무슨 일이 있었던 거야? 그러니까 그게 내 아내였다고? Да, то была она. То была она. Я сам ощущал покой. Агата, она не должна тут быть. Я не желал, не. 아가타가 누구야? 아가타한테 무슨 일이 있었던 거야? 우리 둘 네가 그녀에게 무슨 짓을 했는지 알고 있어. Она сломила меня. То ей вина. Она была моя малая девчина. Мы сам играли. 너 그녀를 이용했어. 무슨 게임? 무슨 게임? Она все сейчас наделала не так. Я... Они... Батька бы не оставил от них мокрого места. А я не смел свои важные органы. Так, курва. Может, есть способ все исправить, доченька. Надеюсь, ты когда-нибудь помилуешь меня. Я... так больше не могу. 결국에는 내가 죽인 게 맞나 보네. 촬영. 아, 촬영이 아니고 총으로 쐈는데? так больше не могу. 냅둬봐. 뭐야?
poigrati? No prošu. Ja budu princessu, a ty princ, ktorý bude mene spasiti. Ne tu čas, Agata. Prenezný pjevko. A poslije ti točno poigrati? Objećivati? Da, poslije piva. 불쌍한 아가타. Papa, što to было? Ja jesam rekal prinesti pivo. No, čemu ti tako gnjevati? Ja ne gnjevati. Jedino prinesti. Mi budemo igrati poslije toga? Agata, ne trati vremlja. Pivo. 어떡할 거야. Mama ničto ne govori o naših igrah. Ja ne hoću igrati. Nje, ne zadovoljaje se ta igra. Cesi li ti mene slišala pivo? Tato, to mnje jest strah nosi boljezlivoj. Strašno! Ja ti pokažu što je strašno. Ako ti tu čas ne prineseš pivo. No, pivo! 아가타 얼굴 봐봐. 망가졌어. 뭐야 이거? 어떻게 가야 돼? 뭐야? 아, 걸리면 안 되네. 여기 조심히 가자. 아, 젠장. 이게 아빠가 아가타한테 나쁜 짓도 했나봐. 젠장이네. 그러니까 결국에는 아빠가 폭력으로 애를 길렀다는 그런 내용인 것 같아요. 약간 무거운 내용인데 어쨌든 재밌게 했고요. 게임은 여기까지 할게요.